Tukiambiria, akari ma Muthambi ni maumiritie kuruta moni mao iguru ria MC wao kuthuurwa ni Gavana Muthomi Njuki ta munini wawe. Njuki atariritie Njagi Kaithungu atabutite wira ta minista wa urimi na koguo rwang'i rwa ithurano na mipaka rutikumwitikiria. Riu Nyaga Muisraeli niwe Njuki akaaniririte ta munini wawe. Martin Mugambi atwambirie na ino. Nkatho na nkinya nkena nwacio igutambaa kiri akari ba gicigo mbunge kia Maara nyuma ya ngavana Muthomi Njuki kuthukia MCA wa wandi ya Muthambi Nyaga Muisraeli ari ta munini wake kiri ithurano bibi. Twijite aa untu bwa gikeno kia gutuika twi bakenu nkoro. Nyuma ya minista wake wa urimi Ntwenjoe Kaithungu kuregwa. Ngavana wetu Muthomi Njuki ni arekarire ndi after Njoe atewa ni nomination cia IEBC, atuthurira mutongoria agwitwa Muisraeli, uria twi tukuuga na gikeno ati tukaba support amwe na Muthomi Njuki bathi na mbere na wira uu batigaritie miaka 5. Aturi baba ba Muthambi baugite i nkatho inene kwona ngavana Muthomi Njuki athuganiritie wandi ya Muthambi nyuma ya Njoe Kaithungu kuregwa na aomba kuthukia Muisraeli. Tukwigua Deputy Governor uria arathuritwe Njoe agutwika ata resignite wira, ni turarombaga iromba tukauga Ngai nakinyirie Muthomi aumbe gututhurira deputy o Muthambi o uu wetu. Tukauga bena Muisraeli, uguo athurire Muisraeli tukabagwata njara biu, kinya tukinye o au bakwenda. Muisraeli e muthure uguo deputy governor, ni twiganirite niuntu ni twiji guti antu no amwe aria e akwendekana guteethio, Muisraeli atuikaga wa kwaga. Kwogu twina gikeno kinene twiji Muthomi atuikite wa kuthura gutuika Muisraeli wetu. Kagita gaka tukaigua twina gikeno niuntu ni twiji, ona tutimusukumite, ona tutimwirite ati agatuika wa kuruta wira, yes, na twina gikeno kinene. Bariuga wirigiro bwao ta akari ba kaunti ya Tharaka Nithi kurutirwa wira ara bakumitie Muisraeli na nkuma kathumba. Muisraeli ni muntu umwega na no murathime. Na atirumika, umurathime. Muisraeli ni muntu murathime na ni murathime. Na no bakurukire nontu bwa ugu Muthomi Njuki areciririe, bagakuruka na bakendelea wira mwanka gutirio. Muisraeli bundi mwiji ni muchapakazi, na Muisraeli ni mweoki Ngai, na Muisraeli ona atigwa obisini ni ngavana Njuki, akaruta wira kuringana na bo baterie kurutwa, na ni muntu witikitie mutura mwoyo. Na ni ngwitikia kigoco kia agocaga nikio kirakinyirire muthamaki kuria iguru, kiarirwa guku ndi, Ngai, arurwa e deputy governor. Muthia muthia ibakathite nkinya minista wa urimi ndeni ya kaunti ya Tharaka Nithi Njoe Kaithungu nontu bwa gwitigira Muisraeli athukia ruturo ruru. Tugacokeria Njoe nkatho mono ni gwitikiria Muisraeli atuike deputy governor. Nkiripotera Weru TV kuuma gicigo mbunge kia Mara, mbitagwa Martin Mugambi.